Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya atĩ wa katatũ wa matukũ 13 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022. Ndiĩkwatya kana wendee na kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩyavika ĩsaa yĩngĩ ya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tikwata maũvoo makonetye ũla ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, kũnengeleelw'a lingilĩa ya kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa, katĩ wa maũvoo angĩ maingĩ makonetye ũteti wa ateti kĩvathũkany'o. Eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mike Mbuvi Sonko kũkwata ũvuũkyo ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kwĩtya kĩvĩla kauntinĩ ya Mombasa. Ngavana wa Masakũ kwasya ta ũkosa ũsumbĩ ĩtina wa myaka 10. Azimio Oka kũtambũka kaunti ya Kwale, ũũ ũngĩ nakw'o Kenya Kwanza yĩvika Bungoma na kaunti ya Meru. Ũkunĩkĩli wa Infotrack kwonany'a Raila Odinga tawe ũtongoetye. Vilingi wa maũvoo. No tũkwatanie kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ nĩ kwa namba ya 23915. Nĩtawa Veronica Syombua. Sharon Ndinda nĩwakwĩtha aitũalyũla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nĩ ũvuũkyo kwa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, ĩtina wa koti mũnene wa Mombasa ungu wa komitii ya majaji atatũ ala mananyuviwe nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩthukĩĩsya ĩkoani yake na kũmwĩtĩkĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. Olga Sewe nĩwamyenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC ĩtumbĩthye ĩsyĩtwa ya Sonko nthĩnĩ wa ĩkanzeti ĩnene ya silikalĩ ungu wa masaa 24. Angelina Muse na maũvoo aa. Nĩ ũvuũkyo kwa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, ĩtina wa koti mũnene wa Mombasa ungu wa komitii ya majaji atatũ Olga Sewe, Anne Ong'injo na Stephen Githinji, na ala manyuviwe nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩthukĩĩsya ĩkoani yake kũmwĩtĩkĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. Tunaongea saa hii. Judge Olga Sewe nĩwamyenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩtumbĩthye ĩsyĩtwa ya Sonko nthĩnĩ wa gazeti nene ya silikalĩ ungu wa masaa 24. Komitii ya majaji aa atatũ nĩyaweta kana IEBC ta ĩnaendie ũvathũkanu na mĩao kwa kũlea kũmũnenga lingililia Mike Mbuvi Sonko kũkitĩa kĩvĩla kĩu. So in the result, the petition is allowed and orders granted as follows. Number one, silence, silence. Number one, a declaration that the first, second respondent and third respondents violated the rights of the petitioner under Articles 20, 27, 38, 2 and 3, 47 as read with 193(3). E, an order of mandamus directed at the first and third respondents to accept the nomination papers submitted by the petitioner. We've made the last order that each party shall bear own costs of this petition. O na ũu wĩ vo, koti nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũatĩĩa nzama ya IEBC nĩ kana ĩvikĩĩe kũatĩĩa mwamũlo ũsu wa kũtumbĩthya ĩsyĩtwa ya Mike Mbuvi Sonko. That provision does not, in our view, authorize the third respondent to demand for additional requirements. Even if, for the sake of argument, the CEO empowers to issue the instructions, we ask ourselves whether it was reasonable for the first respondent to deny the petitioner the opportunity to present his original degree certificate, considering that A, he was already within the third respondent's premises within the prescribed time and submitted a copy of his degree certificate which certified by a commissioner of oaths. C, the degree certificate was issued by a local university and therefore did not require authentication by CUE. Wokili Wilfred Nyamu nĩwaweta kana ve na waĩlu wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka kũatĩĩa mwamũlo wa koti kwa kũmũvĩtũkĩthya Mike Mbuvi Sonko kwa mĩtũkĩ. It is now upon the people of Mombasa to decide as to who becomes their governor. And we do expect that expeditiously, even today by close of day, Governor Sonko is cleared. The court has directed that his papers be accepted as presented on the 7th of June 2022. Today, the people of Mombasa can feel the justice from this court. The Wiper Democratic Movement is grateful for the justice rendered, and so is the petitioner in this matter, without a doubt. O na ũu wĩ vo, Ali Mbogo, na ũla nĩ mũyumbe wa Kisauni na ũla nĩ mũnini wa Mike Mbuvi Sonko nthĩnĩ wa masemba aa ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũgavana, nĩwaweta kana ĩvinda nĩyavika yuyu ya kũalyũla ũtongoi wa kaunti ĩĩ ya Mombasa. Ayelesya kana ena mũĩkĩĩo kana makasinda ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Kwa hivyo, ndugu zetu, ushindi wa leo ndio mwanzo wa safari. Hakuna kupumzika. Tumebakisha siku 26 peke yake. Ni kiguu na njia. Kila mmoja atayarishe raba yake. Kila kitongoji lazima kikanyagwe. Hatuwezi kusema tumeshinda uchaguzi. Tumeshinda mahakamani leo. Lakini kazi kubwa iko mbele yetu. Na mimi nina imani watu wa Mombasa watasimama kidete kuhakikisha tarehe 9 tumetangazwa kama washindi, gavana na naibu wake, kuhakikisha Mombasa imeleta mabadiliko ambayo tumeyasubiri kwa miaka 10. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Gavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, vamwe na mũnini wake, Engineer Francis Maliti, nĩmathokeie Kalima Matuu na Mwala kũkũnĩa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, maleve, vala Mutua waweta ta wĩna mũĩkĩĩo ĩtina wa myaka 10 ya ũsumbĩ wa Kenya Kwanza ta ũkasumbĩka nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela na maũvoo. Gavana Mutua ndaneena kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka ũkamba wa Mwala na Matuu. Nĩwavũthĩĩsya mũno siasa sya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, ndaelesya kana mũtongoi wa ngwatanĩo ĩno ya Azimio la Umoja ndena ũtonyi wa kũtongoesya nthĩ ĩno. Huyu mzee amefinywa, ameteseka miaka mingi, amechoka. Hii kazi ya urais utapatia mtu amechoka, tuendelee na umaskini, ama utapatia mtu kama Ruto chachari anazunguka Kenya yote, tupate pesa kwa mfuko? Hii ni kazi yako, hii si mambo ya huruma. Sisi hatuna mambo ya huruma. Yeye yuko karibu miaka 80. Yuko karibu miaka 80, 80 years. Huyu mdogo wake Martha Karua yuko huko miaka 70. Wanajiita baba na mama. Mi nikiwaangalia naona babu na nyanya. Babu na nyanya. Ti wewe? Raila na Martha, kaeni nyumbani, pesa ya wazee itakuja on time. Itawachunga. Waachia vijana, tushike Kenya, tuinue bottom up, tusonge mbele. Na ĩkũnĩa maũkũlyo ala maendee na kũkĩlwa ĩũlũ wa kũna kwa kula ũitũmĩwa mĩtambo ya kĩ-ũmũnthĩ, Mutua nĩwaelesya kana nzama ya ũsakũani mĩvaka nĩyaĩlĩte kũekwa na kũtwaĩĩsya ũsakũani kwa ũmĩlu vate kũlikĩlwa. Ulimsikia Raila Odinga akisema ya kwamba ati bila manual register hakutakuwa na uchaguzi. Ameanza kuthreaten, anasema eti Chebukati this, Chebukati that, nini nini. Ameanza zile sera yake ya kukataa kura. Kwa nini? Kwa sababu tayari wanajua wanashindwa. No nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, vala ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, waelesya kana syĩndũ imwe syendee na kwathanwa nĩ mũtongoi ũũ wa kyama kya ODM titetonya kũvikĩĩka. Sasa Raila anatengea huku akidanganya watu ati akiingia atakuwa anapatia kila mtu maskini 6,000. Ukora, wameshindwa na hii 200, 2,000, 100 wameshindwa, hiyo ingine kweli wataweza? Wasya Mũkamba Kenya ĩno yonthe wĩkĩte ũthekeo, nũndũ measya ĩ, nũndũ Kalonzo nde mũsimamo, Akamba mai mũsimamo. Na wĩsĩ Ruto amina ĩ, ũla ũkoselela nũna no inye. Unajua hivi sasa, miaka 10 inayokuja, nitakuwa na miaka michache kuliko ile miaka Kalonzo na wengine weko hivi sasa. Ũkũũ wakwa myaka 10 yũkĩte ũketha mũnini kũte ũla Kalonzo wĩ mwako. Kũu nye nĩ sawa, nye nĩko mark time vangu. Nĩ tayari, ti ũwe? Na ĩngũsumbĩka nthĩ ĩno. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasumbĩka hapa. Kwa kũnĩa Ruto ĩ, nĩ mũtwe wa kũnĩa asumbĩke Mũkamba asumbĩke. Vai Mũkamba ũngĩ ũtonya ũsumbĩka yu. Kalonzo ndonewa ndaĩa Kenya yonthe. Ndesĩ mũndũ ũsomũkũnĩa kula. Nũndũ wa double standards, yu twĩkwetw'a mũtũo witũ wenyu wene. Na mũtũo no asumbĩke. Kana ti ũwe? Nĩmũkũnĩa kula we? Nĩmũkũnĩa Ruto kula? Kwa ũkĩlĩi moko none andũ makwa ala mokũnĩa Ruto kula. Ĩĩ, anene Kĩkamba? Asema ongee Kĩkamba. Nene Kĩkamba? Sawa, eh? Mbaitũ mwĩ aseo? Nyie nĩtawa William Ruto. Maũndũ ala Gavana Mutua wamũtavya nĩ ma w'o. Nĩũvoya kwa ndaĩa ũngũnĩe kula yaku. Mwĩai amũathime. Athimwa mũno sana. Haya, sawa, asante. Wangapi wanakubaliana na yeye? Inueni mikono, inueni mikono. Nela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Ti we mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ nĩ maũndũ ma siasa. Ngwatanĩo ya Azimio Oka matongoew'e nĩ mũtongoi woo wa na mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua, ngavana wa Kitui Charity Ngilu, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmatambũka kĩsionĩ kya kauntinĩ ya Kwale kwĩkũnĩa maleve, vala Raila waatha mwene nthĩ wa Kwale kwaĩlya maũndũ ma thĩna wa kĩw'ũ, kũmanenga title deeds sya itheka, o vamwe na kũtũnga itheka ila syavikie na kũng'ewa. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Raila Odinga, Martha Karua, ngavana wa Kitui Charity Kaluki Ngilu, evo wa Mombasa Ali Hassan Joho, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatambũka kauntinĩ ya Kwale kwĩthoosya nĩ kenda ene nthĩ mamalikane ũsakũani mũnene ũkĩte. Atongoi kauta ala meataanĩte na Raila Odinga nĩmooneka mayumanĩa vanene kĩko kĩla mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto ũneekie kwĩyoo kũmũsũngĩa minista wa ita va Kenya Eugene Wamalwa, vala ũnamũtavisye kana we mbaĩ ya kwoo ĩikũnaa iveti, kĩko kĩla mekũweta Ruto ta ũnavũthisye aka kwa vanene va Kenya. Huyu waziri aliambia yeye siku moja Ruto alikuwa na hasira nyingi na karibu ampige kofi. Na anasema mtu ambaye ana hasira kama hiyo hafai kuongoza nchi yetu ya Kenya. Jana Ruto amezungumza, anasema ya kwamba yeye kwao hawapigangi wanawake kofi. Na huyu waziri ni mwanaume. Na tumwambie Ruto, akishindwa, apake mapema sana, afunge virago mapema, arudi huko Sigoi. Ni hivyo au si hivyo? Na aache kutukana wanawake, kwa sababu akisema mwanaume mwingine ni kama mwanamke, mi nataka kuuliza, anajuaje? Alienda nyumba kwake akamwambia, "Ngoja nione uko namna gani." Huyu ni mwanaume wa aina gani? Na William Ruto, kama wewe hutaki kuheshimu Eugene Wamalwa, it's okay. But you cannot disrespect the name of the Wamalwas. What is wrong with you? No kavindanĩ kau, vala Martha Karua waweta kana nthĩ ĩyĩsa ũtwaĩĩsw'a na ũthatu vamwe na kwĩthwa na woo mwingĩ, aiweta ũndũ ũsu ndũtonya ũlikya nthĩ vandũ vathũku. Nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ makasũvĩa o na avĩngani moo, aiweta o namo nĩ Akenya. Uangalie wapinzani wetu wamekuwa na nafasi kwa serikali, nafasi ya uwaziri, nafasi ya deputy president. Miaka hiyo umekula matunda gani? Kama mtu hawezi kutenda jambo lolote akiwa kwa serikali, anajifanya mwingine ndio peke yake ako kwa serikali, lakini ameweza kupata utajiri, sababu akiingia hakuwa vile aliko. Nake Raila Odinga nĩwatha ekali aa kũmanenga mavalũa ma itheka na kũtũnga itheka syoo ila syoosiwe etha akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, vamwe na kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte ekali aa. Tuliongea siku ile juu ya shida ambayo ziko hapa. Tukaongea juu ya mambo ya maji, mambo ya mashamba, mambo ya barabara, mambo ya elimu, mambo ya matibabu na kadhalika, sio? Shida. Hata mambo ya unga. Siongea swala ya gharama ya maisha, sio? Mambo ya sukari, mambo ya mafuta, tuliongea zote. Na ajira ya vijana, sio? Kwa hivyo shida tunajua. Suluhu vile vile tunayo. Sawa? Kitu imebaki ni muda tu. Tushike hatamu ya utawala, tutaanze kutatua yale shida zote. Mambo ya unga hiyo mnaangalilia, tusema ndani ya siku 100, gharama ya maisha itarudi chini. Kavindanĩ kau nayo ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwatongoesye atongoi angĩ ma Azimio kũmanthĩĩsya Raila Odinga kura kũya kaũndĩnĩ ya Kiambu, vala eatĩanĩte na ngavana wa kaũntĩ ĩsu ya Kiambu, James Nyoro, Peter Munya, Sabina Chege na Andrew Sunguli katĩ wa atongoi angĩ. Katika demokrasia zote ulimwenguni, if you don't agree with your boss, the most honorable thing to do is to resign. Mimi nimekuwa naibu wa rais wa Mzee Kibaki, ambaye Mungu amemfanya apumzike. Wakenya, mlisikia Kalonzo akizungumza juu ya Kibaki vibaya? Ni lazima tuwajibike at that level. Hiyo level ya uongozi wa nchi, hapana mchezo. You can't dare differ with your boss and stay in the same office. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. Kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ nĩ kĩndũ kĩ vata mũno dunianĩ, na ve na wendi wa kwĩthĩwa na ataalamu mbeange. Na yu Imperial College of Medical and Health Sciences nĩtũsomethasya course ta ii: Diploma in Nursing kwa amanyĩw'a ala mena grade ya C plain, C kwa ĩsomo ya Kĩsũngũ kana Kĩswaili, C ĩsomonĩ ya Biology, na C minus ĩsomonĩ ya ĩsavu, Chemistry kana Physics. Ĩngĩ twĩ na course ta Perioperative Theatre Technology, Community Health and Development, Counseling Psychology, Science Science Laboratory, Medical Engineering, Health Records Management, na Human Nutrition na Dietetics. Yu wosani wa mwei wa kenda nĩwendee. No tũthokee Thika Town Campus, vakuvĩ na kambuni wa Bidco Oils Limited, kana ũtũthokee kwĩsĩla website yitũ ĩla nĩ www.icmhs.co.ke, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0719222223, kana ũtũtũmĩe email kwa admissions@icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya twendee na vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũtongoi woo William Ruto na seneta wa Bungoma Moses Wetangula nĩmatambũka kauntinĩ sya Western kũsesenga mwene nthĩ kũkwata mbau ũteti woo. Nake mũnini wa Ruto Rigathi Gachagua aitambũka kauntinĩ ya Meru. Agnes Mulewa nĩ mwandĩki witũ. Nyinyi mumesema tubadilishe katiba vile kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile hustler anasema? Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza William Ruto na atongoi ala makwĩte ivĩla kĩvathũkany'o ungu wa ngwatanĩo ĩno kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeesya ndambũka kauntinĩ ya Vihiga na Nyamira no kenda kũendeea kwĩvaany'a kũkwata ĩvuso ya kũsumbĩka nthĩ ĩno. Maũndũ makonetye mwaki wa sitima kaunti ya Vihiga na Nyamira nĩwaĩkĩĩthya kana ena mũvango wa kũmina thĩna wa mwaki ũũ wa sitima kwa kwĩkĩa kĩla mwĩkali wa kaunti isu mwaki. Aimũtũla mũtĩ Raila Odinga ayasya kana kuma alika silikalĩnĩ vai maendeeo o na amwe waaĩka. Mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa mara nyingi. Nimeanzisha barabara, karibu barabara tano mpya na imejengwa Kakamega. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya huyu mtu ya kitendawili kwa hii Kakamega, kazi yake amefanya iko wapi? Ruto nĩweevĩta kana silikalĩ yake ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya nĩyamina nzaa vaa Kenya kwa kwamba kũolanga ndĩvi sya mbolea na kũmanenga aĩmi mbeũ ya kwĩana no kana kũkĩlya ũĩmi vaa Kenya, na mena mũĩkĩĩo kana aĩmi makakwata ngetha ya kwĩana. Tumesema kama Kenya Kwanza na iko kwa manifesto yetu, tunapunguza gharama ya mbolea kutoka hiyo 7,000 ya saa hii mpaka shilingi 2,500. Tuwapatie mbegu, tusaidie kila mkulima ili asalishe chakula zaidi na mkulima apate bei ya sawasawa kwa kuondoa brokers na hawa cartels ambao wanatusumbua. Alafu chakula ikifika hapa sokoni, ifike ikiwa bei nafuu. Kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na sisi wote tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Wewe Rais Uhuru, tunataka kukuona ukiomba Wakenya msamaha kwa ile shida umewaletea. Shida ya bei ya unga, shida ya bei ya mafuta, shida ya bei ya mbolea, shida ya kila kitu. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaweta kana ĩkaongelanga imanyĩsyo sya kĩũvundi na ila amũika ala mamina masomo ma sekondalĩ na mate na ũtonyi wa kũthi imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana yunivasĩtĩ makwate ĩvuso ya kũsoma imanyĩsyonĩ isu no kenda kũkwata ũtũĩka mwĩanu wa kwĩmanzĩa myanya ya mawĩa. Huyu mtu ya kitendawili asitishe nyinyi. Sawa sawa? Si mumesikia alikuwa anataka kuleta fujo siku ile ingine? 2017. Na mumeona tena ameanza hiyo kazi yake ya kawaida. Ameanza kusema, "Oh, sijui iko shida register, sijui manual register, sijui IEBC, sijui Chebukati." Mimi namwambia mtu ya kitendawili, wacha kusumbuana na Chebukati, wacha kusumbuana na IEBC, wachana na register. Hiyo ni mambo ya clerks. Wewe unashindana na mimi, na mimi niko tayari kuonana na wewe mũndũ hu mũndũ. O na ũu wĩ o vo, nake Rigathi Gachagua, na ũla ũsakũĩtwe nĩ William Ruto kwĩthĩwa e mũnini wake ĩtina wa mosa ũtongoi, kwĩ ũmũnthĩ nake nĩwatwaĩsya ndambũka ya kũvoya kula ngalĩko sya Meru, Na vala ĩtina mũkutano wake wathokoanw'e nĩ nguthu ya amũika kwa kũmwĩkĩsya mavia. Huyu mzee kitendawili ametusi sisi, amesema ati tunavaa nguo ya mtumba, ati na nguo ya mtumba ni nguo ya maiti. Si mumesikia ametusi sisi? Wewe bwana kitendawili, ujue sisi hatuvai mtumba ni kupenda, ni kwa sababu ya mambo ya mfuko. Na wewe mzee kitendawili, hapana tukana sisi. Tutafundisha wewe adabu tarehe 9 mwezi wa 8. Ngĩlipotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Kula ikakũnwa kwĩ ũmũnthĩ, mũkiti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwe ũsinda ena kula milioni 9.4 na kĩlio kya 43 ĩũlũ wa ĩana. Atĩĩwe nĩ mũvingani wake mũnene wa kyama kya UDA, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, na kula milioni 8.1 na kĩlio kya 37 ĩũlũ wa ĩana. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Infotrack. George Wajackoyah nake wa kyama kya Roots Party ena kĩlungu kya 4 ĩũlũ wa ĩana, nake David Mwaure wa Agano ena kĩlungu kya 0.4 ĩũlũ wa ĩana. Ũkunĩkĩli ũũ ũngĩ wĩonany'a kana Raila nũnambatangie kĩũatĩĩi kwa kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa ĩana ĩtina wa kũka kwa Wajackoyah, vala nake Ruto waisye ũatĩĩi kwa 1 ĩũlũ wa ĩana ĩtina wa kũka kwa mũtongoi ũsu. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Mĩthenya 26 yoka ĩtialĩte kula sya ũsumbĩ itwaĩwe. Mũteti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, e mwathani mũseo kwoselela ũsumbĩ kuma kwa President Uhuru Kenyatta. Ũkunĩkĩli wa Infotrack ũmũnthĩ wonany'a ethĩwa ũnyuvani wa kũtwaĩwa oyu, Raila asinda na kula milioni 9.4, ila nĩ kĩlungu kya 43 ĩũlũ wa ĩana, nake Ruto aatĩĩa na kula milioni 8.1, ila nasyo nĩ kĩlungu kya 37 ĩũlũ wa ĩana. Ũkunĩkĩli ũũ ũiweta kana Ruto nũtheeie kĩkula na kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa ĩana, nake Raila ongela o na kĩlungu ta kĩĩ nthĩnĩ wa ũteti wa syumwa mbũthũ mbĩtu. Can we be very clear that this 16% that's undecided will not be undecided on voting day? Yeah? So if the 16% overall go to one person, they win. Ĩngĩ, nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ, na ũla ũkonisye akũni ma kula 9,000 kuma ilionĩ iyumbe syonthe 290, wĩweta kula sya Ruto ĩlembeta ya Mount Kenya siendee kwongeleka, vala nake Raila ũendee kwasya kula sya kĩĩmanĩ. Vaa Ilovi, Raila atongoetye kĩnguma na kĩlungu kya 49 ĩũlũ wa ĩana. Vala nthĩnĩ wa kula sya Ũkamba, Raila nĩwe ĩngĩ ũkũkũma kwa oyu ena kĩlungu kya 54 ĩũlũ wa ĩana, kuma 41 ĩũlũ wa ĩana mweinĩ wa thanthatũ. Ĩkundi yĩĩ ya Infotrack yĩwetete ĩtambya ya Kalonzo kũkwata mbau ũteti wa Azimio One Kenya nĩyo yakĩte vanene ũkũmbaũ wa Raila Ũkamba. Mount Kenya is an indisputable Ruto stronghold. That has not changed. It is still a Ruto stronghold. If you remember the last time you were here, Lower Eastern was such that we had not factored in Kalonzo. The Kalonzo factor was happening as we were having the press conference. Kalonzo has brought back his 13% support to Lower Eastern. It translates to about 208,000 votes. Freedom is coming tomorrow. Atongoi ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũnini wa President Doctor William Ruto methĩĩtwe maivũthĩĩsya maũkunĩkĩli aa maiweta nĩ ĩvango ĩvithe ya asindani moo kũtũmĩa maũkunĩkĩli ano kũleana na maũsũngĩo ma kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ethĩwa makavikĩĩa kũsindwa ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Hiyo njama yenu ya kutengeneza opinion poll, eti halafu tukishinda huyu mtu wa kitendawili na margin kubwa, muanze kusema opinion poll ilikuwa inasema, inasema. Wacheni kutafuta njia ya kitendawili kukataa matokeo ya uchaguzi. Na kwa ĩvinda ya mbee vyũ, Infotrack kwĩsĩla kwa ovisaa wake mũnene, Mwandu Angela Ambitho, ũmũnthĩ nĩyavũthĩĩsya ũneeni ũũ wa ndongoi sya Kenya Kwanza, yĩiweta ũkunĩkĩli woo nĩ wa kũĩkĩĩka. Infotrack yĩiweta ũkunĩkĩli ũũ nĩ woni wa akũni ma kula na wĩthĩĩtwe ũikolanw'a kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu. Ti kwendeesya ngalĩko ĩmwe ya kĩũteti, ateo kũnengana sula nzeo ya ũndũ nzeve ya ũteti yĩilyĩ kwa oyu vaa Kenya. You cannot expect someone who is being rated poorly who is being said to have reduced in popularity to say the numbers are fine. It would not make sense. But I can assure you, as night follows day, in the private confines of their boardrooms and in their homes, they consume these numbers that, like, you would never believe. Is the poll only right when it rates you well? And then now, when it will show that you're not as popular as another candidate, it's wrong? Come on. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi ya kyama kya CCU na ĩngĩ ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ nĩwenda silikalĩ vamwe na nzama ya IEBC kwĩkĩa ũkunĩkĩli vamwe ma athũkũmi ma silikalĩ na ala waweta ta malikile maũndũnĩ ma kĩũteti na kũtia ũthũkũmi woo na kwosa matambya kũkũnĩa maleve anyanyae moo na kũvũavũanĩa ene nthĩ. Waita aneena na ene nthĩ kĩsionĩ sya Lita, Mbee, Kathianĩ na Kaianĩ kauntinĩ ya Masakũ, vala waweta kana ũteti wa syama nĩw'o ũvalũkĩtye kaunti ya Masakũ, na we nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na atongoi onthe ala mevikĩa na kũsakũa etha akakwata kĩvĩla kya kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ya Masakũ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ Mwandu Florence Mwangangi. Boniface Mutisya na maũvoo. Nzioka aineena nthĩnĩ wa nzika syake sya kwĩkũnĩa maleve vaa kĩlio mbunge kya Kathianĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana ve ĩmwe ya mĩtuo ya athũkũmi ma silikalĩ maendee na ũkwatanĩsya mawĩa na kũlika maũndũnĩ ma kĩũteti, na ĩngĩ kũvikĩa na ũkenga mwene nthĩ nĩ kĩndũ kĩla ateti maĩle na ĩsũvĩana nakyo ĩvindanĩ yĩĩ maendee na ũvoya kura sya mwene nthĩ. Na leo tumepata information, yani tumepata maarifa ya kwamba kuna viongozi, public servants katika serikali wakiongozwa na director mwenye tunaita CEO of the Medical Practitioners Board, Doctor Daniel Yumbya, wakitembea wakitisha wafanyikazi wa sheria, sana sana wale wa National Government Administration, akiwaambia ya kwamba ati wamepewa amri ya kumtafutia kura Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Na mimi nataka nimwambie mwenzangu, vile najua utumishi na sheria za public service, public servants hawaruhusiwi kuingia katika siasa na kuomba kura kwa njia ambayo anafanya. Yu ekũlya nzama ya ũsakũani na mĩvaka vamwe na IEBC kwambĩĩa kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ala makĩlĩte mĩao na kuma mawĩanĩ moo ma kĩũthũkũmi, matatĩĩe mĩtalatala kana mawalany'o ala makonetye maũndũ ma kĩũteti na ũthũkũmi. Awache hiyo tabia ya kuwatisha wafanyikazi wa umma, kuwalazimisha kumpatia support na kumtafutia kura Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Nataka nimwambie Bwana Yumbya ya kwamba hiyo ofisi yake ni ofisi ya serikali na ni ofisi ya katika umma, na kwa rules za public service na kwa sheria ya umma, yeye hiyo kitu ambayo anafanya ni kinyume cha sheria, na tunataka kitengo ya upelelezi iangalie hii maneno. Ya pili, tunataka tume la IEBC ichunguze ni kwa nini mtu ambaye ni mfanyikazi wa serikali anaenda kutumia ofisi yake kushurutisha wafanyikazi wa umma kuwalazimisha kumuunga mkono mgombeaji fulani. Ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ ateti ala maendee na ũtũmĩa ĩsyĩtwa ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩkũnĩa maleve na kũvikĩa na ũkenga mwene nthĩ kana maatĩĩe mwamũlo wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Aiweta kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ndanesa ũlikĩla ũteti wa kaũndĩ ya Masakũ. Jana walikuwa Kangundo, leo tumesikia wameamkia Kathiani na wanaenda njia ya Yatta na huko kwingine wakidanganya wafanyikazi wa serikali ya kwamba eti wamepewa amri kutoka ofisi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba ati wamuunge mkono Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Hiyo tunajua yote ni porojo. Mheshimiwa Rais hajajiingiza kwa hii kinyang'anyiro na hapeani instructions kwa hiyo njia ya kisirisiri na kiutapeli. Yu ena ũla ũngamĩte ta mũnini wake, Mwandu Florence Mwangangi, nĩmathana kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ ethĩwa makavikĩa na ũkwata kĩvĩla kya ũngavana, mailene na ũteti wa syama, na kũweta kana no nginya ateti kana atongoi meyũmbany'e ũthũkũma na ala angĩ onthe makavikĩa na ũnyuvwa nĩ mwene nthĩ. Siasa ya chama ni siasa ya umaskini, na hiyo dini na hiyo injili ya umaskini lazima tuimalize raundi hii, ndio mchague viongozi ambao watawaletea maendeleo, watarudisha madawa kwa hospitali. Thayũ wa kyama Manthai mũndũ emũtethya ata? Tĩtũaana syama, miaka nenda, miaka rudi. Na tũkĩte nĩ kana tũmũĩkĩĩthye kana ithyĩ tũkĩte wĩanĩ. Tũyũkĩte ũvũngũnĩ na tũyũkĩte kaũnĩ, na twĩmwĩtya kura syenyu na wĩnyivyo na kũmwĩa kana kĩla twamwĩa kĩĩkwa vaa kĩkeekwa. Kuma vaa mbee, Ũkamba wa Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsyanĩ kũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla, na ũimwona Ngai nthĩnĩ wa kĩwĩoo kyaku. Wĩ nakwa Veronica Syombua nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na Sharon Ndinda nĩwetha aitũalyũla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ ĩno, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Tiwai nesa.